Komandu PNTL halo impozisaun diviza ba membru sira husi Komandu Jerál no Servisu Migrasaun nian hamutuk 400 resin. Serimónia impozisaun ne'e realiza segunda-feira ne'e iha Komandu Jerál PNTL Caicoli, Dili. Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay hateten, sentidu orgullu no responsabilidade nasionál demonstra hodi hakat tan pasu importante, providente no krusiál ba instituisaun PNTL nia viajen ba aspetu profisionalizmu no imparsialidade ba sidadaun sira, inklui Governu Timor-Leste, hodi kontinua tane aas interese nasionál no dignidade umana. Onra boot ida ba ha'u, no mós ho sentidu de orgullu no responsabilidade nasionál ne'ebé programadu, kle'an ho forte, demonstra ita marka pasu importante, pertinente no krusiál ba instituisaun Polísia Nasionál de Timor-Leste ninia viajen ba aspetu profisionalizmu, neutralidade ou imparsialidade hodi serve no proteje ita-nia sidadaun sira, no Estadu hodi mantein nafatin tau aas interese nasionál, dignidade umana no respeitu ba direitu umanu. Tanba ida-ne'e ha'u hakarak hatete katak prestasaun servisu eselente no profisionál sai hanesan patamar ba instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste no ninia membru sira hotu hodi mantein nafatin imi-nia knaar no responsabilidade servisu profisionál no eselente sira ne'ebé mak iha interese dezenvolvimentu, pás no estabilidade, seguransa nasionál. Polísia Nasionál de Timor-Leste hanesan pilár primeiru iha aspetu seguransa nasionál no seguransa interna, hamutuk ho pilár sira seluk Estadu ninian, responsabiliza ba seguransa knaar importante tebes, estabilidade nasionál ne'ebé iha pás no trankuilidade hodi garante no fó oportunidade ba dezenvolvimentu nasionál liuhusi programa prinsipál Estadu no Governu ninian. Garante ninian komitmentu, kompromisu ne'ebé boot hodi mantein, kontinua dezenvolve iha setór seguransa, komitmentu no kompromisu nasionál ida ne'ebé inísiu kedas iha kuartu governu konstitusionál iha fulan agostu 2007, bainhira kuartu governu konstitusionál hahú ninia mandatu hodi implementa polítika reforma, reestrutura no dezenvolve setór seguransa interna. Kontinua planu reorganiza, reestrutura no reforma estrutura ba Polísia Nasionál de Timor-Leste, nu'udar forsa importante hodi garante seguransa da pás, estabilidade duradoura, nu'udar forsa importante iha aspetu peace building, katak ho fundamentu forte ida hodi hametin prosesu dezenvolvimentu iha ne'ebé progresivu no sustentável iha Timor-Leste nu'udar nasaun demokrátiku no soberanu. Planu estratéjiku to'o 2030 ninian ba seguransa internu ninian maka kontinua aposta iha reforma dezenvolvimentu institusionál ba Polísia Nasionál de Timor-Leste, nu'udar forsa seguransa ida ne'ebé profisionál ho modernu, hodi mantein lei ho orden públika liuhusi prevensaun krime no defende legalidade demokrátiku no mós salvaguarda sidadaun sira ninian direitu tuir lei. Enkuantu Segundu Komandante Jerál, Komisáriu Polísia Pedro Belo informa, serimónia impozisaun diviza hanesan momentu espesiál ida, tanba ho aumenta diviza, maka aumenta mós responsabilidade ba sira. Tanba sai polísia, hodi dezenvolve kapasidade lideransa, ho vizaun ne'ebé di'ak, hodi dezenvolve instituisaun PNTL. Serimónia impozisaun diviza ida-ne'e hanesan momentu espesiál ida ne'ebé sei fó hanoin ba ita hotu katak aumenta diviza maka sei aumenta ita-nia responsabilidade. No balu mós sai komandante hodi asume kargu importante iha PNTL. Maka ita tenke nafatin aprende siénsia polísia hodi dezenvolve ita-nia kapasidade lideransa no vizaun ne'ebé di'ak hodi dezenvolve Polísia Nasionál Timor-Leste. Tanba ne'e, permite ita hodi rekoñese, valoriza importánsia husi nonu governu konstitusionál hodi implementa reforma estruturál Polísia Nasionál Timor-Leste através Planu Estratéjiku husi Seguransa Interna períodu 2011-2030. Ne'ebé kontinua sustenta ba reforma no dezenvolvimentu instituisaun PNTL hanesan forsa esensiál hodi garante seguransa no pás ho profisionál no modernu. Aprovasaun Dekretu-Lei númeru 35/2004, dia 18 de outubro, ne'ebé estabelese Estatutu Polísia Nasionál Timor-Leste, Sua Exelénsia Ministru Interiór, doutór Francisco da Costa Guterres, PhD, inisia ho rigór ho prosesu estruturadu hodi implementa promosaun tranzitória ne'ebé prevista iha artigu 155. Metodolojia hirak ne'ebé adota iha implementasaun promosaun tranzitória maka hanesan halo sosializasaun husi nivel komandu nasionál, nivel unidade rejionál no nivel komandu munisípiu. Aleinde ida-ne'e, konstitui sekretariadu administrativu ho responsabilidade ba analiza dokumentus individuais ba promosaun nian ho forma verifikasaun individuál haktuir modalidade promosaun ne'ebé previstus iha artigu ne'ebé mensiona previu. Katak kada modalidade ne'ebé prenxe sei hili úniku modalidade ne'ebé mais benefisia. Instrumentu legál ida-ne'e hodi responde ba lakunas ne'ebé eziste iha asuntu sira promosaun PNTL afetadu dezde reestruturasaun diviza iha tinan 2010. Aleinde ida-ne'e mós, haktuir artigu 89 Estatutu de PNTL, ba membru PNTL sira ne'ebé hasoru problema disiplinár ka hetan kualidade hanesan arguidu iha prosesu krime, hein desizaun husi natureza disiplinár ka kriminál, sei tama ba iha situasaun demora inkluzaun temporária promosaun hodi aguarda nafatin ba desizaun ikus iha tránzitu em julgadu. Priviléjiu boot ba nonu governu konstitusionál, partikularmente Sua Exelénsia Primeiru-Ministru da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, ne'ebé aprova ona rezolusaun númeru 19/2025, kona-ba modalidade promosaun tranzitória PNTL iha Konsellu Ministru, dia 19 de março 2025. Nune'e hanesan ita hotu hatene no asiste iha aniversáriu Polísia Nasionál Timor-Leste ba dala 25, dia 27 de março 2025, iha Palásiu Governu. Realiza duni promosaun tranzitória ba membru PNTL ne'ebé reprezenta ona promosaun diviza kompostu husi diviza superintendente asistente, inspetór xefe, inspetór, inspetór asistente, sarjentu xefe no primeiru sarjentu. Portantu, partisipa iha serimónia impozisaun ne'e Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay, estrutura Polísia Nasionál Timor-Leste, parseiru internasionál Austrália no seluk tan, inklui família sira husi Polísia Nasionál Timor-Leste. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.